Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam allazi jaa bi dinil Islam liyakhrijana minadh dhulumati ilan nur wa ila siratil mustaqim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra. Fa idza faragta fansab ila rabbika farghab. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Qala al-mu'allif rahimahullah faslun wallazi yanqudul wudu'a khamsatu asya' ma kharaja minas sabilain wa yanqudul wudu'a aydan syafa'ud dam al-hadas kama bihi sus min baul aw ghairihi. Pertama-tama mari kita untuk selalu memanjatkan puja dan puji syukur terima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana semua tidak lain atas karunia, rahmat, taufik dan hidayahnya, sehingga kita semua bisa dikumpulkan di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita keistiqomahan dan kita termasuk semuanyaan dalam golongan orang-orang yang husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, salawat dan salam jangan pernah lupa dan lalai, terus diperbanyak kepada penghulu kita, junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari beliaulah akhirnya kita mengenal apa itu iman, apa itu Islam, dan apa itu ihsan. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Berkata pengarang, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terus memberikan rahmat kepada beliau. Wallazi yanqudul wudu'a khamsatu asya', dan yang membatalkan akan wudu itu ada 5 macam. Jadi lain kitab kena lain-lain, ada yang memadahkan 8 macam, ada yang memadahkan 7 macam. Macam-macam itu termasuk dalam kategori yang membatalkan wudu. Jadi minggu semalam kita sudah belajar terkait dengan kayak apa wudu nang bujur, sampai kita berdoa semalam yang doanya itu memandang ke atas langit dialah, atau pelafon tembusakan lagi ke atas di dalam hayalan kita. Nah, setelah sah wudu itu, baik wudu batinnya atau wudu zahirnya, maka ada hal-hal yang wudu sah itu tadi berubah menjadi tidak sah lagi atau batal. Jadi kalau batal wudu, jangan ditarusakan mengerjakan. Misal pian lagi mengerjakan sholat, pas di tengah-tengah sembahyang batal. Pas batal supan bepadah ya lah. Maksud supan bepadah ini kadang kelihatan orangnya batal. Pada batal nih. Awang dihiga siapa nih lingut-lingut ini nih. Nah, padahal nama ulah lingut-lingut ini merasa aku nih padahal nih orang ini. Tapi waktu aku keluar supan aku, apalagi berwibawa bebulang sudah orang kan. Masa aja sidin betal kan supan
lalu ditarusakan sidin sambahyangnya, maka hukum inya sambahyang menarusakan dalam keadaan berwudu itu hukumnya haram. Jadi kada ada pilihan, bila batal segera keluar atau berduduk on kada keluar. Apa kawan ini sakit pinggang kan langsung duduk. Tadi bina semangat bener. Habis itu rakaat kedua batal. Rupanya hendak keluar orang sasak, orang hibah bener nang mepet itu kada kau malingkahi orang duduk karena. Nah itu lebih baik supan di manusia kah atau disupan akan Allah kah kaina. Jadi kan pilihannya orang mengenal Allah kada bapak udah udah kau apa betul seorang yang kada betul ya Allah. Dan itu sifat manusia aja betul. Kalau gue anak jadi malaikat nih, mau betal, wah anak merasa disucikan orang, nah itu berdosa, dosa hati pulang sebuting, dosa fikih ada, dosa hati pulang ada. Apa yang membatalkan? Pertama, ma kharaja minas sabilain. Apa yang keluar daripada dua jalan atau dua jalur. Jadi kita ini berisi jalan di muka lawan di belakang. Pian insya Allah paham aja. Nang di muka mana aja. Nah di muka nang andaknya di tengah pian dona. Ada nang andaknya di muka berlubang itu toh. Wan kada berlubang di mana kami. Nah yang kedua yang di belakang. Bila ada keluar sesuatu di muka atau di belakang itu, maka hukumnya adalah batal wudu kita itu tadi. Apa yang keluar? Kalau di muka itu berupa cairan misalnya, atau bakamih itu kan di dalam fikih itu sunnah badaham. Artinya ada aku di dalam nih, jangan sekatok-katok. Itu jaga bujur, jaga benar biar lalu nih kunci WC itu nah. Ada masjid yang kuncinya ada subuh no sidin ini kehandakan lakas buka sidin mah coba depan nah apalagi ramai sidin supan no di dalam supan lagi. Wah iya itu ini bisa membawa balas dendam jadi memang mau jaga ya jadi waktu kayaknya gila aja sih. Nah kesalahannya seperti aja kunci masjid kada itu nah kada itu kehandakan kada kau lagi hendak mencari kunci sudah ya ditutup macam-macam cuma karena kada ada masuk suduknya itu udah ya dalam keadaan darurat nah buka nah pas ada yang membuka lawang takajud sedih. Maka bila takajud ini arah timbakan bisa kemana-mana. Nah kiri kanan iya ada baju pulang. Nah najis di bawah sambahyang misalnya diberasi berwudunya sah aja, tapi ada najis kada kawaju di bawah sambahyang. Mau kada mau boleh dahulu. Jadi kami maulah batal kan batal. Apalagi mazi itu nya ada wadi, ada mazi, ada mani. Jendak apa huruf itu tuh. Nah, kalau wadi keluar pas karena kelapahan. Bentuknya cairan juga. Kelapahan pensnya seharian berangkat barang macam-macam bisa tak keluar itu tuh. Nah, itu hukumnya batal. Mazi bila napas berdaramian benar. Nang mamalang pertama pengantin benar itu. Nah itu tuh keluar dulu. Kenapa nggak tahu benar. Itu tuh hijau tuh hukumnya apa? Batal. Atau mani batal aja itu tuh. Nah apa? Kata kapit lawang keluar mani misalnya batal juga itu. Nah kalau yang di belakang itu ada dua. Bisa nang bebenda atau nang gaya betiup aja tuh nah ya angin. Nah tapi ada campuran antara betiup lawan nang bebenda. Nah ini karena jirit. Ini hukumnya apa yang jelas itu batal dah. Nah jadi dua
Lalu di dalam kitab fikih, kayak apa kalau tanpa huruf keluarnya? Cirip itu ke muka, bakami ke belakang. Nah, ini ada macam-macam oleh. Ini rupanya bakami ke belakang, tak hambat nabaka disipak main bola misalnya kanan situ pas bakami ke belakang itu keluar misalnya nih. Nah, kayak apa? Ada yang mengatakan itu tetap batal. Jadi kalau wajah lain bentuknya, tapi ada yang mengatakan ada batal, ada. Jadi khilaf kalau yang itu, kalau yang ini sepakat bahwa itu batal. Maksud khilaf itu karena keluar dari jalur yang tidak seharusnya keluar, itu alasannya. Jadi bebian misalnya keluar kami, tapi berimpus makanya berselang, dicucuk diparutkan ada orang nakada kau kami itu. Jadi di anunya kada kawai itu cucukai parut sini keluar kami itu kan kada lewat nang dua itu tadi. Nah jadi kada apa yang ini nih karena di luar dari tempat nang biasanya. Tapi kalau nang di tempat nang biasanya maka itu hukumnya batal. Maaf ada ibu-ibu sobat akun kayak aja kalau bakantut tapi nang di muka nang bakantut. Nah, takutnya ibu-ibu takut itu berarti ada, berarti kita latihan kayak apa? Tahu kita tahu malu, cuma tuh ada di pikir biar ada, biar ada aja sih dia. Ada berarti takutnya bini biar kayak nasuah, nah itu aja. Nah, jawabannya bila nang itu bisa berkantor, nah maka itu tidak batal. Nah, jadi ada apa? Mengalih itu berbunyi mirip lawan yang di belakang. Tut, ya misalnya, apa ini aja. Nah, tapi buahnya tahu aja itu di mana asal sumber keluarnya itu. Mana saja itu pasti paham buahnya. Nah, kalau kayak ini bang, kada merasa. Nang di belakang keluar kada merasa, nang di muka kada merasa. Apa hukumnya? Kan beban ada nampina rabu nih, selama kamu besar depan aja, nampina bergerak makanya pina ada, jangan. Tapi ragu diparaki hidung, pina kada ada bau. Paraki pulang parut di jepet-jepet sakit parut kan apakah kada mau? Tapi tadi pina ada kayak ada angin gitu. Nah bila ragu-ragu kayak itu, hukumnya adalah kembali ke asal. Asalnya pian berwudu, maka ketika ragu-ragu yakinkanlah bahwa itu tidak batal. Tapi berbau, nah hanya batal. Baunya berdudi rupanya, kan ada nontak uhuk di tape. Ya kalau nah itu uhuk di tape, jadi lawas santai ya. Nah rupanya di dalam tuh ada keluar angin ini masih. Tapi nya 3 dimensi, jadi bagus rupanya jenis kainnya nih, jarak apa, jadi kayak apa aja ini ada mau. Tapi pas tak tiba sedikit, nah apa ini, nah yakin apa batal. Kalau ada pengalamannya rasuk langsung dah. Tapi harap pulang. Jadi nang berdudi nang alih di tempat kan berdudi nih. Orangnya hilang dah, tumburnya berdudi. Siapa nih dia bekasnya ada. Si itu udah di luar dah. Siapa yang ngaku? Gak ada nama ngakunya karena aslinya udah keluar. Nah itu. Jadi bila Nabi malah jadi dua aja sih, bila berbunyi atau berbau. Intinya ada berbunyi dan berbau ya. Ada juga nang berbunyi dan berbau. Nyaring nggak bunyinya. Tot ya. Tak berbau. Batal tuh. Ini kalau bau jadi alat ukurnya. Jadi bila ada berbau ada batal ya. Tapi berbunyi sama hukumnya batal. Nah, nang alih itu pian di padang tukang bola rumah. Nah, jatuh nyaring mesin nih. Saurang ada kalau tot tapi kadang-kadang habis itu angin juga angin deras, bau ada. Ia bingung hadang oleh bunyi tukang kah? Tadi bunyi saurang kah? Malah sama cip juga nunya nih cat tukang. Nah apabila pian di dalam hati berada di posisi ragu
dan tidak ada bukti yang meyakinkan bahwa ada bunyi dan ada bau, kembali tadi ke hukum awal, yaitu kada batal walaupun faktanya adalah takantut kejujuran. Nah itu kecuali ada saksi ya. Nah, ini. Aku bersaksi ke kantor ya. Nah itu kalau itu wallahi ya itu kan akan itu tuh bersumpah-sumpah demi Allah demikian bahwa ini ya. Nah itu bila sudah ada yakin batal itu artinya sebelumnya berwudu lalu kita batal keluar dari sesuatu itu, maka kita harus berwudu lagi. Nah ulun khawatirkan tuh pian memulai anak berwudu dalam keraguan-raguan. Misal aku batal kadangkah, daripada aku ragu-ragu lebih baik aku berwudu. Berarti pian berwudu karena ragu-ragu. Sedangkan syarat untuk berwudu itu hanya dua. Pertama karena kita berhadas, yang kedua karena kita suci yang disebut dengan tajdidul wudu. Kan ada karena ragu-ragu. Betul kan? Karena bila pian ragu-ragu pasti akan batalkan sama sekali. Ada mulu kawan apa aja, aku tekan dulu aja supaya yakin kita batal. Jangan berada di posisi kita ragu-ragu. Karena fikih ini selalu yang diajarkan itu yakin. Al-yakin la yuzalu bisyak. Karena bila sudah yakin gawi lagi, maka salah kada salah dianggap benar. Itu bila yakin. Tapi harus berilmu itu dasarnya. Nah, jadi bila ragu-ragu, cari alasan itu batalkah kadang. Bila kita yakin, masa kada dapat aku tadi batal, tapi aku ragu aja, yakin akan pilih. Bila memang kada ada bukti bau dan bunyi, anggap kada batal. Udah berarti enak, tapi enak wudu lagi, silahkan. Namanya tajdidul wudu. Jadi wudunya 2 kali. Kan kita boleh, anak berapa kali kan wudu boleh. Boleh nih kemudian ada batal pas isya azan anak wudu pulang kada bapak ngarinya tajdidul wudu, memperbaharui wudu. Nah itu pahala aja. Nah tapi bila batal hanya mengangkat hadas kecil. Nah itu hitungannya tuh. Nah jadi bila berada di posisi yakin, maka amalan dan perbuatan kita pun akan menjadi tenang dan nyaman. Nah itu. Nah jadi yang pertama Jersidin keluar dari 2 jalan itu tadi, jalan muka ataupun jalan belakang. Pantalinga mengorek-orek batalkah wudu? Ada, walaupun lubangnya kada batal wudu. Hidung digorek-gorek kada apa, karena maksud di yang 2 tadi, yang 2 yang di muka lawan yang di belakang itu tadi. Yang kedua, wa naumu ala ghairi hayatil mutamakkin minal ardi maq'adu, yaitu guring batal wudu. Jadi kita harus bisa membedakan antara guring lawan mengantuk. Babahanu mengantuk rasa guring rasa mengantuk. Nah ini nih mengalir nih, tak kalah talinya mendengar, tapi disuruh mulai nggak bisa. Nah, maka misal pian nang bersandar, nah kayak bersandar asik, benar ceramah orang ketawa, tapi kena pakilip, tapi bersandar pian, bila bersandar itu dicabut sandarannya, sandarnya dicabut, sandarnya terukur, maka artinya kita guring, batal wudunya. Kalau dia kada besandaran nang di muka ulun nih, guring tapi kada ada sesandarannya, guringnya tuh kada juga nang beliuran, itu ketahuan itu guring asli ini tuh. Ini maksudnya antara ngantuk lawan mengano tadi mang kada. Nah, kayak apa hukumnya nang kada bersandar? Hukum nang kada bersandar itu ada 2. Yang pertama, bila awaknya sing lamakan, lama bener orang nih, jadi inya
pipi buritnya tuh Nabi Badak itu kayak bapakku, bertajak kuat karena orangnya lama, ibarat dia tunjul kayaknya kadang terabah. Jadi ngantuk kayak bajinya tetap terkena orang lain. Nya kan kita bisa tasumbalit tuh kan bilang ngantuk makanya nanya betul duk ya tasumbalit itu rancak tuh yang khutbah mampina sayo kasitnya alhamdulillah dan dia kayak diguringakan tuh betunduk sampai duk ya tak angkat pipi burit nih. Nah itu batal bagi orang yang kada lamak tadi. Ini yang kada lamak misalnya nawan yang lama kayak apa aja ngantuk kada mau bergerak. Jadi bila tak kirim yang lamak otomatis batal. Khusus orang lamak pembatalan. Nah, karena ini sudah pasandar gitu nah. Ada perlu tak angkat buritnya tuh nah. Kalau nang sadang-sadang, makanya bukan biar nih sadang-sadang awak bila tak angkat nang tajunggan tuh nah. Tak angkat nang bawahnya nih dari dudukan, nah itu hanya batal. Wan masih nang kainnya top ya. Nah, nang kainnya top, ya tak angkat di sini ada batal. Coba dilatih dulu Jumat depan nih misalnya. Ada band lang kasubalit ada tagulong. Nah, coba ini berada terus tagulong. Apa aja? Ayo, orang khatib Jumat namun apa aja? Betul dia. Udah aku kok udah guling ada aja. Katanya tagulong dia tagulong. Biasanya ulir ke udo kan apa? Ada ini sopan deh bang. Udo aja lu tahu ya. Tahuan baliuran pulang di sini. Nah, itu. Kemudian hukum yang kedua nang kurus banget. Jadi tadi kan lama banget. Ini kurus banget. Di dalam kitab fikih itu tulang, orangnya kayak tulang. Di sini ada di sini bergizi seberita makanan. Itu kurus banget, saking kurusnya itu duduk itu tulang yang duduk. Jadi kada daging lagi. Kalau kita kan ada penghalangnya daging. Ini tulang yang duduk tuh. Pipi buritnya itu tulang. Ibarat karena kawasi itu malating sama bunyi lah. Saking tulang ketemu tulang nih. Karas. Nah, itu di dalam kitab hukumnya juga batal. Karena buburit itu terbuka udah. Ini kan kayak posisinya kena saking tipisnya tuh jadi membuka dan jadi guring. Nah ilatnya itu karena nya kada tahu takantut atau kada. Jadi dihukum makan batal. Nah jadi biar hendak kenyaman lamaki awak dulu terus sang lamak urusi awak sedikit. Nah itu sadang-sadang nih nah. Sadang-sadang sarjana bersandar. Nah bila bersandar ya batal juga. Walaupun terkirim tuh ya, karena ini ada penghalang di sini. Nah seperti itu. Nah ini terkait dengan masalah guring. Kalau mabuk ya Pak, mabuk tak betul tuh ya lah. Oh sembahyang mabuk, nah ini kada paham akalnya, kada masuk. Wazawalul akli bisukri, hilangnya akal dikarenakan mabuk. Nya mabuk, sawat berudu. Mabuk tak bisa berwudu masih mendengar ajan nih rupanya aja orang mabuk tapi hendak sembahyang. Nah maka selama dia dalam keadaan mabuk maka wudunya menjadi batal. Awak mabuk ini macam-macam bang. Nah, ada yang tercium cat misalnya biar, tapi menyalingit benar. Kalau kayak ini bang mabuk memuntah di mobil, mabuk jolot, mabuk perjalanan ya. Atau yang di kapal mabuk perjalanan, nah batal aja itu ada masuk. Ini bisuk ini maksudnya bilkhamrin minum khamar. Tapi najis lah kalau muntah najis. Nang najisnya tuh nang di dalam karena tak keluar. Itu nang mulai najis. Tapi udah ada batal. Tapi najis ketika paparutan seperti ini keluar. Nah, pian hati-hati ketika guring. Bedakan guring antara liur basi lawan
liur nang di dalam, jangan najis nang di dalam. Kayak apa? Membedakannya, lihati cara guring orang itu. Bila guringnya bebental, beliuran, bepulau-pulau bental kah bila bangun. Nah itu berarti air liur, ludah kada bapak, kada najis. Jadi kada pian tapas pun spray itu kada najis. Bebelang itu pulau asal jangan warna-warni aja keracunan itu. Nah, tapi kalau guring pian kada bebental, apalagi kapal api yang tengah bawah, misalnya di ujung tilam tengah bawah gitu, nang parok ini turun, betis pian tinggi bisa juga angkat kamu betis hujan senyaman ya, angkat kayu kapal di bawah, walaupun kemiring ini. Nah, tak guring lalu keluar liur, itu cairan yang di dalam yang keluar, yang kayak muntah gitu kan. Nah maka itu hukumnya jadi najis, harus dibersihin apa itu. Nah alih itu nang bisi anakan halus, muntah inya. Nah baju susunya keluar, baju susunya baru ada tanya garing bentukan bapak muntah. Nah tangan kita kah kada tapi bisa membersihi atau di baju kita kah pas menggindung-gindung dibawa ke langgar. Nah, tak bawa dalam keadaan bernajis, namanya itu. Nah, itu. Terus yang berikutnya, walamsu ar-rajuli al-mar'ata min ghairi ha'ilin bainaha ghairi mahram til asah. Menyentuh akan laki-laki terhadap perempuan tanpa ada tirai yang menghalangi antara keduanya. Apa yang disentuhnya? Basyaratul imra'ah, yaitu kulit bebinian. Jadi pian misalnya bersalaman ka dua lagi bini, jarang bini ayuh pian ke masjid ulun di rumah aja sambayang, menyuruh laki ini tangan ayo kita berilah, udah dicium nyari nang bini, sudah bersalaman mah jadi khatib toh, jadi imam Jumat adalah nangka ini ada ya. Kayak Husin itu kan hakun bila presiden, jadi bisa ditanggung presiden kalau khatib kaum Jumat ke bergabung kalau imam langsung gitu nah. Karena ada yang memang bersentuhan ini betul. Ada kalau latihan binian mazhab yang lain, yang kita itu betul. Nang di jamaahi makmumnya ini nang bukan betul. Nah, ngalihan. Anak sesama bukan yang lain-lain juga sama yang ada betul ayo ke situ. Tapi kalau yang sama-sama yang betul, bagusnya jangan bersalaman dulu. Lawan bini, lawan anak, karena bersentuhannya itu betul. Kami bang kayak apa? Anak sebelum guring itu berwudu, kami anak yang mati dalam keadaan berwudu ya. Belum bini, maulah kada tagawil biar kesana guring kedua. Asal kita bisa menggawil seorang lah kok. Ketigaan. Jadi ada nama anda di guling di tengah yang sebelah sini. Nah, enggak jangan begini juga. Ayo kita sama-sama. Kita kan di sini hendak supaya ada yang kayak itu. Ada juga ulama yang menyuruhkan berpindah mazhab ya. Enggak, pindah mazhab dulu tidak saja pun di situ no. Misalnya Imam Maliki. Nah pindah, jadi tak japai-japai ada bapak untuk itu aja. Karena ada kawan di anu pasti terjapai. Nah tapi nang kada aku berpindah ya tadi nang bahalangan nang guling deh. Tapi biar nyaman kan ada bapak. Tapi pindah kada nyaman, apalagi kayak berhubungan gitu nah. Biar nang kada usah dia no. Kalau nyamannya kayaknya itu buduk terjapai ya sudah. Tapi niatnya kita buduk sudah. Ini kada pernah untuk guring lah. Kalau pian anak guring nang bujur-bujur menjaga nih amalan jangan besar, habis itu membaca amalan sampai bermimpi Rasulullah, habis itu guring. Nah soalnya bini mendepai macam-macam dimaafkan aja angka itu tuh. Kalau niatnya untuk itu aja ada nang lain pun gitu. Tapi kalau pian hendak berpindah mazhab silahkan aja juga, karena ada pilihan-pilihan gitu. Tapi bila bangun berikan mazhabnya pulang. Jadi kalau itu berbahano ada baudunya mazhab Syafi'i sampai yang Maliki batalnya Maliki lain-lain deh. Bila anakku sepaket bila baudunya Maliki sampai yang Maliki juga.
batalnya batal maliki. Jangan boleh lain. Nah jadi kan sampai yang maliki turun tangannya. Allahu Akbar. Ada bahasa dapat. Nah, apa aja hubungan mamam ini imam kita ini sakit tangan kan apa yang turun ini nih. Lain namanya. Nah kunutnya lain juga kadang kayak kita. Kunutnya nang habis. Inya Bismillah qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma hdina fi man hadait. Kalau kita kan habis sampai Allahu liman hamidah. Adanya nyo, jadi bingung nih. Apa aja bukan ngomong. Nah, jadi makanya jangan dibawa mazhab yang berbeda di tengah orang yang sudah qat'i mazhabnya berjamaah. Itu mau ulah canggung ya, canggung. Dia belajar fikih tahu udah hukum-hukumnya lalu dia bawa di tempat yang lain dia nang bingung. Kita ini kan di Banjar dan Hulu Sungai itu bacaan wirid jadi dibelain lalu dipanggil pulang. Ini aliran mana pulang ya. Padahal itu hanya wirid itu sah-sah aja. Urutan-urutan memang boleh lain yang di Mesir urutan lain juga urutannya, di Turki lain. Nah pada kita lain juga kisahnya. Sekumpul ada Hulu Sungai, ada nang Bubuhan, nang Amuntai, ada nang urutannya kadusan kita berwalat nang kayak ini nang Bangalayan dan lain sebagainya. Kalau balap pipang saja baiknya, ini misalnya nih bukunya nih, kan ada nang pengantin untuk nang balap pipang kan supaya kita batal ya, atau nang pas anak haji semalam toh, jadi balap sarung tangan. Jadi nang kadang sampai sana kembali salaman nang macam-macam ini kada tersentuh kulitnya. Nah maka itu hukumnya adalah kada batal. Jadi selama kulitnya definisinya tuh kulit wan rambut bang. Ini rambut bininya tuh menggipit. Karena kalau kita sentuh tapi rambutnya aja. Ya habis mandi nah putar-putarnya rambutnya panjang mengarna kan. Laki lewat pok dia dua karena di muka. Tapi rambut aja ada tenang kulit, nah makanya kada batal. Ini kan lain kulit atau gigi, nah pas betul dari kacol, gigi ini kacol, karena kita melaki nih, kadai pulang, berikit pulang, sakit kuatnya nih, lain ditimbang tuh, nah batal kan, ada kada batalnya lain tuh. Kulit lain kulitnya tuh, jadi masalah itu kada batal. Tapi kalau pian misalnya ada orang binian, kajajak bom, dakum meledak, kulitnya tuh terabang karena pian, nah itu batal. Walaupun hancur kulitnya tuh terlepas daripada batang tubuhnya tetap batal. Kalau kucing bini pang kada. Kalau ada kucing bini tak japai karena mereka bebinian, pandangan itu bebinian, jadi ada kucing bini batalnya kada batal. Ini memang manusia khusus manusia. Kalau kakanakan, nah, sebenarnya kakanakan ini kan nyelain nang abahnya lah, ini orang bang halusnya anggap 2 tahun menyasah, no abah no kita nyari betul bodoh atau dilanggar nih, tapi kanakan belum balik masih halus. Itu tidak batal. Meskipun ada orang yang cari kaul yang membatalkan ada. Jadi kalau hendak berhati-hati memang usah bang bapak pandiran kakanakan yang sudah beruduk. Nah kalau yang sarana batal tadi bila sudah ada masa balik terlewati. Di dalam masa yang lain bahkan bila bernafsu hanya batal. Jadi wanita japain ini misalnya tuh apa mas? Ada lebih nafsu, ada betul. Soalnya nafsu orang ini apa betul? Jadi hitungannya tuh itu ada namanya itu. Nah tapi kalau ulun mengambil yang kulit bernafsu, bahkan bernafsu, akan menjaga daripada khilafiyat aula seperti itu. Anak seorang ada empat. Ini jangan malahnya asal beginian, anak seorang binian ada pak. Kalau anak kuitan seorang naik ke atas ada juga. Mahram kan ada tempatnya boleh kawin. Nah terusnya. Berikutnya jam menyatakan kita sampai jam 9.
bisa. Belum. Tetap pula kan lepas tidak sampai yang kalimat. Yang berikutnya wa masal farji bi batnil kafi, menyentuh kemaluan dengan bagian dalam tangan. Jadi yang masuk nang batnil kafi itu nang jana sedetal. Nah, ini pang misalnya nah, bilang ininya aja. Nah, sedetal. Tapi dalamnya nih walaupun jarinya aja, tapi dalam area dalam ini nih kafir ini batnil kafi bentar. Atau membasuhi anak niga bepempers basuhi membasuhinya tuh menjepai amuninya nah batal gitu itu bersih. Atau larut di sungai pun siapa kalau larut pagar nah saya jepai pun siapa ini jepai itu ini bedanya mirip aja nah untal larut banyak sahur mengikut pagar nah larut jepainya ini dikira walut kan, banyak lain ini bebulang masalahnya kepalanya. Nah, lalu dijapainya batalkah karena pagar? Jawabannya batal juga. Banyak ada mesti bersatu pagar pun hukumnya batal. Nah, ini kita pindah langkah penguang bahari ngarannya itu apa hubungan kasih enggak? Bila pelayan tuan putri kerajaan itu harus dicatat namanya tuh supaya aman tuan putri ini kata kau dina apa bahari di Cina bang kita kayak ada dan macam akunnya juga kan gawian nggak itu ya nah itu masuk farji adami. Nah ya kalau menjelaskan beginian bang ya apa aja batasannya tahu aja kalau dia lihat tahu aja kalau iyalah ini harus paku pemimpin nah jadi nang itu tuh bang tuh nang itu tuh nang di muka pian itu kan ada anunya tuh area-areanya. Nah areanya nang napa nang kayak kakak kambangannya tuh nang di situ. Nah tak nah maka itu batal juga. Nah makanya bila kami itu bersihinnya sampai ke area ke dalam bersihinnya sedikit. Nah tapi kalau mandi wajib lain kena antara bujangan lawan sudah kada bujang untuk inian khusus. Nah ini jarang kita bahas bila bujang kada bapak area sampai area nang kami tadi. Tapi kalau sudah menikah hingga nah itu di dalamnya lagi untuk dimasukkan area airnya disapu di dalamnya itu. Nah kayaknya merasa sudah sah mandi wajib lah. Mau sekalinya belum. Nah bila kada sah mandi, kada sah juga ibadah sholatnya kita dan sebagainya. Nah jadi penting. Kayaknya insya Allah bab mandi kayaknya kita gemati juga. Nah kayak pemandi yang pas kadang dibu saat yakin dan sebagainya insya Allah. Terus terakhir habis dari mana? Boleh silakan.